Ҭырқәтәылантәи апартаментқәа рызҵаара азы згәаанагара зҳәарц иааиз ҳџьынџьуаа агәаҳәара аазырԥшыз атәыла аинтеллигенциа, аполитикатә уаажәларратә усзуҩцәа ирԥылеит Аҟәатәи абааш ашҭаҿы. Араҟа излацәажәоз апроблемақәа рҳәаа аҽарҭбааит, аха ирзеиԥшыз акакәын: анҭыҵынтәи иааиуа ашәарҭарақәа ирҿагыланы аԥсуа милаҭ рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҟны реиқәырхара. Ажәытә еиԥш иҟаӡам уажә, ижәбама Карабах ҩ-сааҭк рыла аерманцәа иаарымхны Азербаиџьанаа ирырҭеит. Рхы иахьырҭаху икыдырҟьа. Хынырҳәышьа амаӡам. Хынырҳәышьа амаӡам ушьҭа. Усоуп ишҟало. Анцәа иумҳәан, абри аҩыза абрагьы иҟалар ҟалоит. Нас иаҳҭахызар Ҭырқәтәыла ҳцәажәап, Москва ҳцәажәап, ҳазцәажәозар, краанагозар. Убри ҟамларц азы, иахьа Анцәа иџьашьаны ҳара апотенциал ӷәӷәа ҳамоуп, адиаспораҿы иҟоуп ахшыҩ змоу, ауаа ҟәыӷақәа, амч змоу, алшара змоу, абрагьы убасоуп ишыҟоу. Арагьы шәымбаӡо, уаҩԥсыцыԥхьаӡа партиак, партиак ҳамоуп, ҳазегьы иаҳҳәо акоуп, аха абри ҳабжьара иоу аимак-аиҿак ушьҭа ҳаҟәыҵны, алацәажәара ҳаҟәыҵны, аринахыс иҟаҳҵаша ҳалацәажәароуп, избанзар, уаҵәтәи амш лашьцоуп, ишәзымдыруа даара ирацәоуп, иаҳзымҳәо даара ирацәоуп. Убарҭқәа шәрызхәыцны, шәара-шәара шәеихӡыӡааны шәмеидгылар, ҳара ара амч ҳакымзарак ҳауӡом. Ҳара ҳзықәгәыӷуа шәара шәоуп. Аиԥылара иалахәыз аӡәырҩы иазгәарҭеит Аԥсны ицәырҵуа апроблемақәа шьаҭас ишрымоу аԥсуа бызшәа имаҷны ахархәара. Агәаҵанӡа еилкааны ирымаӡам абри иаҳҳәо арепатриациа ада ԥсыхәа шҳамам. Ҳара хыԥхьаӡаралагьы ҳмилаҭ ҳзеиқәырхаӡом. Иаҳзеиқәырхаӡом. Иахьатәи адунеи аҿы иҟоу апроцессқәа рыла аглобализациа аума, ҽакума, ҽакума. Иаҳҳәап, аагара, уи ҳара иҳалшаӡом. Уи аҳәынҭқарра инапы иануп. Аха аҳәынҭқар убри иҟаиҵаратәы днаҳгароуп. Днаҳгароуп. Арагьы ашкол ахь ицо ахәыҷқәа ақалақь аҿы аԥсшәа рыздырӡом уажәы. Ус иҟалеит ҳҭагылазаашьа. Ҭырқәтәылан аԥсшәа зҳәо аӡра иаҿуп. Иҟоума аиҳабы днымхаӡеи? Аиҳабы. Абыржәы 20 шықәса рыҩныҵҟа, 20 шықәса рыҩныҵҟа абарҭ азҵаарақәа ҳамыӡбар, ну, игылоу абиԥарақәа иалаӡҩуеит. Аӡәымзар-аӡәк акгьы ихараӡам иахьа, аурысцәагьы ирхараӡам, урҭгьы аҳәынҭқарра усҟангьы ирхароума? Усҟан шәгәалашәо убри иҟалаз, Ҭырқәтәылантәи аԥхьа ицахьаз аахьан, ауаа ргар рҭахын, ара ашьха хәаҿы, ачааи, чачааи, рыҩнхыблаахақәа иқәыргеит, амала Анцәа иџьашьаны аԥсуаа ианрыжьуазма, Аԥсны разҭиуазгьы ыҟан, шәызҿу закәи зҳәозгьы ыҟан. Аԥсуаа иссиру милаҭуп ҳәара аҭахӡам. Ан лмыткәмабжь ацыбжьара иалыҩуеит, лхәыҷы даныԥслак, ахаҵа иԥа диҵәуаӡом. Амҳара зхәыцыз, аламыс дуӡӡа зцу, ари иссиру милаҭуп, иабантәи аанагьы анаџьалбеит, аха ауаҩы данхьысҳахалак, хыԥхьаӡарала данхьысҳахалак, дрыцҳахоит. Гагра шьҭа иаԥсуаауп ҳәа сшьаӡом сара уара. Гагра заԥсуаам, уа аԥсуа бызшәа арӡырца иаҭыԥхеит. Аҟәа зегь аԥсуаа ҳаизаны ҳтәан. Иабаҟоу уара ҳбызшәа? Ан дҩагылан иахьа, амал зырҳарц згәы иҭоу ан, иахьа дҩагылан, схәыҷы ибызшәа Гагра днанаӡом изысҭаху изҳәаз иахьа. Ҳара иааҳагу зегьы ашьапы ахьыҟоу, адацә ахьыҟоу ҳабызшәаҿоуп. Ара ҳаԥсадгьыл аҿы акәзаргьы, уаҟа акәзаргьы. Ҳара ҳабызшәа шьҭаҳхыр, ҳабызшәа ашҟа ҳхьаҳәыр, абарҭ иаҳҳәо зегьы-зегьы, амилаҭ хдыррагьы убра иҟалоит, аԥсадгьыл ахь иаатәугьы ишаатәу ихы иҵанаҳәо, игәы ианаҳәо абас иҟало. Акырӡа ихадоу зҵаараны ишьҭыхын еиԥылаз рыбжьара аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыргьежьра. Аиҳабы даныҟам, аиҵбы дҟалаӡом. Изхысҳәаауа, уи зегь зхароу аҳәынҭқар иоуп. Иахьа аҳәынҭқар иара иполитика, иара иахьа иныҟәиго аполитика, аҩныҵҟатәи аполитика, аҳәынҭқар аԥсуаа, ҳара ҳҳәынҭқарра нхыҵ аполитика, иныҟәгашьа даара иҽеимкәа аныҟәгара даҿуп. Иахьа иԥсышт ҳара Ҭырқәтәыла инхо ҳашьцәа, Нхыҵ Кавказаа иҟоу. Аҳәара дуӡӡа сымоуп, Аԥсынтәыла агьежьра, Аџьынџь ахь агьежьра. Иахьа егьа ҳалацәажәогьы Аԥсынтәыла иқәынхо иоуа аԥсуаа даара ҳлуашәыраханы ҳҟалеит, ҳаилырхт. Ҳаилызхыз ҳаԥсуара акәӡам, абри амал ауп ҳаилазхыз. Апартаментқәа уи ҳара ҳаԥсуара наунагӡа ҳақәызго усуп. Аха агәра шәасыргар сҭахуп, иара апартамент азакәан рыӡбаанӡа, иара апартамент, иара аҩнқәа дуӡӡа, ахыб дуӡӡақәа ргылара иалагахьеит. Уи иаргылара иргыло акәымкәа, иара қьаадқәа змамкәа, дара изакәу ҳзымдыруа атәым милаҭқәа аара иалагахьеит. Аиԥылара рхы аладырхәит имаҷымкәа ажәлар рзинқәа еилазгахьоу азакәанқәа ирҿагылахьоу аҿар хеидкыла «Ҳара ҳПицунда» алахәылацәа. Урҭ иазгәарҭеит ирықәлацәоу, зыԥсадгьыл азы згәы былуа ҳџьынџьуаа ирымадазарц шырҭаху. Ҳара абри азакәан раԥхьаӡа акәны ҳанаԥхьа, ҳаҿагылеит, анализ ду ҟаҳҵеит, ҳара аиуристцәа ҳамоуп, аекономистцәа ҳамоуп, анализ ду ҟаҳҵеит, нас ҳгәаанагара аинтернет ианаҳҵеит, уи зегьы ирбеит. Нас иҭабуп шәасҳәар сҭахын, абри иаартны, абри апроблема шәахьалацәажәо, избанзар, иаҳбар ҳалшоит, уи зегьы ирылшаӡом, абас иаартны абри апроблема алацәажәара, убри азыҳәан иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахын. Насгьы ҳара аҿар уа Ҭырқәтәыла иҟоу, ара иҟоу, иаҳа аимадара ҳамоуп, аха даара имаҷуп. Интернетла ҳаибадыруеит, убри апроблема ҳрешаирц ҳҭахуп, иаҳа абрахь иааҳгалар аҿар, ҳара иҳақәло ҳаибадырларц, убри ҳалшазар, даара ҳақәгәырӷьоит убри. Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа иааиз зыԥсадгьыл апроблемақәа ирыцәхьамҵуа рыӡбара иазыхиоу аԥшьгаратә гәыԥ «Аԥсны» еизаз рыхьӡала иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Аҳәоу еиқәшәареи аилибакаареи еибаркны измоу ажәлар ицәырҵуа ауадаҩрақәа зегьы шыриааиуа агәрагара аадырԥшит. Ари стратегиатә ҭыԥуп. Аурыс изыҳәан, аҭырқәа изыҳәан, ақырҭцәа рзыҳәан, зегьы рзыҳәан. Ари иашәарыцо рацәаҩуп. Уи ҳхамышҭуазароуп ҳара. Ҳгәы ҳарҭынчит, аиааира ҳгеит, ахақәиҭра ҳауит, ҳазхарҵеит ҳҳәан, агәҽанызаара хәыҷык иаҳцәыӡит. Уи иааԥшит абри иара апартамент азҵаара аҟны шаҟа ҳаиммунитет рымҳәои, иԥсыҽу. Макьана макьанагь ҳаԥсыҽуп. Иҵегь аҽарӷәӷәара аҭахуп, иҵегь аҽеидкылара аҭахуп. Аамҭа ааит, иара аԥсуа интеллигенциа, аҵарауаа, ажәлар рҟынӡа ажәабжь назгаша ауаа рхеидкылара ада даҽа мҩак ыҟаӡамкәа. Шәара ара шәаара апартаментқәа ирызкны ажәабжь ҳаҳаз ҳаргьы иаҳдыруан. Нас даҽа џьоукы, даҽакала иалацәажәогьы уи амҩа ҳҭаӡом ҳара. Убри агәра шәсыргоит абра итәоу зегь рымчала. Уи ҳара амҩа ҳҭаӡом. Уа шәара шәеишара зыхҟьо шәа шәакәӡам, ҳара ҳауп уи зыхҟьо. Ԥыхьа ишыҟаз иҟалаӡом аамҭа, аамҭа ирласны аҽаԥсахырц ианалагалак ҳамч ақәдырхаӡом. Убранӡа инаҳамгароуп амала. Убра шәара шәыбӷа ҳҭахуп. Европама, Америкама, дахьыҟазаалакгьы аԥсуаа шәеигәныҩны шәеидгылароуп. Агьырахь иҟаҳҵарц иаҳҭаху иарбан ҳәынҭқарра ҳәа уажәшьҭа азҵаара убри изақәымгылароуп. Аиашоуп, аԥсуа ҳәынҭқарра, уаҳа даҽа хьӡык амаӡам. Ҳара убри аконституциала иҳауз анцәагьы ажәларгьы рыбзоурала иҳахьчароуп, иахьынӡаҳалшо. Ҩ-сааҭк инареиҳаны ицоз аиԥылара ахыркәшамҭаз еизаз зегьы иазырыӡбеит. Арҭ амшқәа ирҭагӡаны аҭыԥантәи амшын нырцә иҟоу аԥсуааи ирзеиԥшу апрограмма аԥҵареи уи аӡыргареи. Асҭанда Оҭырԥҳа, Абаза ТВ.